Aba boona nibeegaitira omu kibiina kya Sheema NRM Nyekundiire ahu ebigyendererwa byabo n'okurondera Purezidenti Museveni akaruru omwaka gw'enkumi ibiri 26 okureeba ngu yaihayo obucweka 98 ahari igana ahabw'ebirungi ebi akoreire Uganda. Purezidenti Museveni ahu atwihire abakyara nitwe tukuhamanya mbwenu tukaba turi kubi, abakyara tukaba turi omu biyungu turi okwo omu foto y'okuhinga nikwo na hati nituhinga kwonka nituhingira eky'amazima. Ahakuba twine obusingye tubushemereirwe. Mbwenu n'obu baakugira bata, nyowe naagarukayo enyima oku kurondera Purezidenti Museveni akaruuru, tugume omu busingye obu yaatuhaire, omu butegyeki obu yaatuhaire. Ira abakyara bakaba batategyeka, hati turi abategyeki, mbwenu nitukunda Museveni. Amaka gaitu nitugabaisaho okurabira omu ntaasya ezi arikutuhabura n'obwegyese bwe. PDM etuyambire munonga abagitungire, nimureeba twatandika kutaayayisa purezidenti n'abakyara abagitungire nibo bonka abagikozeise gye. Mbwenu omuranga gwa purezidenti gwona ogu arikureeta aha bakyara n'ebigombe by'abakyara ebi arikwongyeramu sente, itwe tumuganywirwemu munonga tikubaasa kuheereza ondiijo weena atari purezidenti. Aba bahaireyo n'okwetomboitwa kwabo ahu abeebembezi ba Sheema baabatwariize kuba omu kwakiira Purezidenti Museveni beitu rdc yabahuumuriize ngu bagumizemu. Ekitaratushemeize n'okugira ngu ku twarigireyo bwanyima y'okuhika omu, twahurira nibatweta emburamukoro abantu ababaire bari hariya. Kwonka mbwenu naaba ndiyo ninyoreka abantu abu washanga omu mwanya ogu ngu hati nyowe waashara eshagama yangye ni nrm yoona. Nti kandi ahari Museveni nonyitiraho. Ekigyendererwa kyaitu kiine akakwate na n'abo abarikutweta emburamukoro. Bayenda batwete emburamukoro kwonka itwe ekigyendererwa kyaitu ky'okurondera Purezidenti Museveni akaruuru nitwija kukihikiiriza. Hati egi neemara nitutandikira aha. Abandi baryatushanga nkahi? Omu muhanda. Nangwa n'obu waakuba oine amaani gakwingana ki, oba ori enjojo, oba ori enkuba, nshanga omu muhanda torikuza kungarura ki? Enyima. Mwanyetegyereza? Kandi itwe aba movement nrm, nyowe shana owakuba nankiza experience omu nrm egi ni nk'akahinda otafiire owatandikire na Fronasa kwonka nanye ahi nakuriire nyine emyaka 15 nkajoininga ki this revolution nimbabara ni bakye. Nrm Nyekundiire Mobilizer Group ekaba registered ebiro 24 by'okwezi kwa kabiri 2025. Easier. Nahabwekyo obu memba yaaba natugambira ngu turi ekigombe ekirikumanywa, tituri kigombe ekirikugira ngu nikikorera omu kikwekweto ky'omuntu, kureka n'ekigombe ekirikurondera Purezidenti Museveni ki? 2026 Nyekundiire Group niyo tiimu y'abeebembezi boona aba Sheema turi aha kubamobilizinga nikyo waareeba aba Sheema South boona ba chairperson ba movement baaba bari aha, aba Sheema North boona baaba bari aha n'aba municipality boona baaba bari aha. Abeebembezi ab'abakazi, abeebembezi ab'eminyeeto tihaine omuntu weena ou turikwenda kutsiga enyima. Nitwenda ngu tukunge. Tukunge mbwenu buriya tukaihire 82 kwonka twekoziremu omurimo nitwenda tweyerere nangwa abantu baba nibagamba 100% kwonka ku yakurema twihemu nka 98%. Aba obwahati nibatambura enju aha ndiijo omuri Sheema barikushoboorora abantu ebi NRM ekozire na n'ebi eyorekyereire kwongyera kukora. Amakuru aga gashakwa Sheikh Abdul Latif.